Immaqa siullermik siulersuisuunikut siulliit tassami taarsiutiginngikkallarmat. Tuumakkut pinarsaarusioqqaarpaat. Taava killiffianninngaanniit ukioq imaattulerparput. Qanoq. Nangeqqipparput. Taamaattuusaq. Taava qinnuteqaqattaaraluariarluta tusagaqanngeriarluta sidste øjeblik tusagaqaratta tassami qinnuteqaatitsineq akuerineqarluta. Taava tassanngaanniit suna tamarmi sukkasuupilussuarmik imaattoriataarpoq. Pilersaarutigileriataarpoq. Kikkunninngaa akuerisaagassi tapertinniarlusi? Selvstyreminngaanniit. Taava tapiiffigineqariaratta. Taava sukkasuupilussuarmik suna tamarmi aallartippoq. EUROPEI ukioq eqqaamalluanngilara qanga aallartinnersi 70-ikkuninnguatsiarpoq aallartippoq. EUROPEI ila peqataasarput qitittartut, erinarsortartut. Aamma nipilersortoqarlutik. Nipilersortoqarlutik erinarsortartut. Tassa kalattuusattut taamatut aaqqissuussami peqataasarput. Piumasaqaataasarpoq imaat peqataasussanik tamani imaat inuiattut asiatik atortassallugit. Uagut kalaallisuuvoq, arnartuut, uagut annoraanerlu soorunami. Tassa nipi arlaleriarluni ilaasarnikuuvoq, immaqa peqatigiiffipput. Kisianni uagut, uanga marloriarlunga ilaareernikuuvunga, taava. Aappassaa. Taava, ja. Taava ilagut aatsaat siullerpaat aallartut ilaapput. Siullermik 2010-mi Italiamiippugut. EUROPEI aamma nipikkuulluta. Nå, tassa nikerartarpoq, sumiiffia aalajangersimasuunngilaq. Tassa ukiut tamaasa EUROPEI-toqartarpoq. Taava periarfissaqartilluta tassa katersiniartarpugut taamatut. 2010 kingullermik ilaat nuannerpallaaqimmat taava siulersuisut nikinneranni uanga siulersuisuni ilaalerama, imaluunniit siulittaasunngorama. Taava siulersuisoqatikka taava ilaasortagut taamanikkut kajumissaarpagut imaat una ukioq EUROPEI-mi ilaarusulluta Belgiami pisussaq. Tassa Bruxellesip kujataatungaani 52 kilometer missaaniikkunarpoq, Namur, taama Namur, kalaallisut atuarluinnarlugu. Belgiamiileratta ilikkarparput qanoq taasarnera. Namur. Namur. Kikkuttorujussuanngorluta. Nuan. Tassa nunatsinninngaanniit kisiartaallusi taamatut peqataavisi? Ja, nunatsinninngaanniit kisiartaavugut. Kisianni aamma Danmarkiminngaanniit Mikkikkut. Mikkikkut peqataapput. Kisianni taakku naapippianngilagut, takullattaalaaginnarpagut. Aamma ineqarfigut siammasinnermik. Nammineernerulluta sumi tamaani angalaqattaarpugut. Erinarsoriarfissagullu ornittarlugit. Pisussuartaqaagut. Uku imaat mobiiliminni aagamikku aappeq. Qanormaa taanna. Sumisisersiuk. Sumisisersiuk, iluartorujussuaq. Iluaqutigiippara taanna. Tammartariarfissaagaluarpoq imaat illarnartorpassuit angunngitsoorpagut taamaalilluta. Taakkukasiit iluaqutaaqaat. Ja. Uanga ukua malittarisarnermik aqqutigut ilikkanngitsoorpakka. Pingaarnerpaat, neriartortarfipput imaat Expolu. Taakku aqqutaat ilikkarpakka. Sinnerimat malerusaaginnarlugit. Sequnngiinnarlugit. Autopiloterujoortoq. Kukkullutik ingerlasut malerusaaginnarlugit. Aallaqqaammut siullermik imaat tassami. Nuumminngaanniit aallaratta Kangerlussuarmut. Kangerlussuarmut assut pissangakujuulluta. Unnuakkut timmisartortussaagatta tassa eqqarsarpugut aqagu Københavnimeeqqaalaartussaagatta sineqqaarluassalluta timmisartumi. 4 timer angalanissatsinni sinipallanniarluta. Ikiinniulluta illaqattaangaratta sininngiulluta qaatilluta kisitsigipput Danmarkimut. Timmisartumik ikeqqaaratta erinarsoqattaarsuaq taava. Ja. Tallalaariarluta, ja, appillattaarluta, ataatsimooqatigisakkatta. Appillattaarpugut. Ja. Taava kisianni aqqutaasinnaavoq illaannaavil. Ja. Belgiamiutut oqaluttuusaarnersuaq. Belgiamiummaa qanoq, namminnermaa oqaaseqarput ilaa. Tyskingangajallutik oqaluttarunarput. Franskitut flamskitut. Ja, franskitut. Franskitut. Flamskitut oqaluttuupput. Kisianni tassa taamatut Belgiamiuittut ikittuarakasiuppunngooq. Taava avannarpasinnerusumiittut Hollandimiut oqalunnerupput, taava kujasinnerusumiut franskisut, taava kitaata tungaanit, kangiata tungaanit, kitaata tungaanit, qumma? Kangiata tungaanit. Kangiata tungaanit. Naa, kangiata tungaanit tyskisut. Kisianni akulerullugit taama flamskitut. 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 Kisianni amerlanerujorujussuit franskisut oqaluttuupput. Aamma Belgiamiunitsinni imaattoq Sødommer franskisut imaattoq ingerlanneqarpoq. Bruxellesimi aqqusaaginnarpugut, tassami mittarfimminngaanniit illoqarfittaa takunngilarput. Ingerlaannaq, qanormaa, Namurimi ingerlaqqippugut. Mittarfimminngaanniit ingerlaannaq qimuttuitsorluta. Suu. Siullermik Bruxellesimi tikikkatta timmisartumik anigatta misigisaq siulleq kiassuaq. Imaattoq Belgiami oqarput taamannguaq kiatsisanngilaq. Imaattoq taamaasinerani. Nalinginnaanngilaq. Nalinginnaannginnamiuk. Aatsaat taama kiatsisugut anillakkunarpunga. Imaattoq Saharamiinnikuugaluarpoq. Kiassioqaaq timmisartumik imaattoq timmisartoqarfissuarmik ikaarnitsinni kiattorujussuuvoq. Qassit missaanni kiakkunarput? Tassa, qanoq. Tassa 70. Alanngortami, taava qanoq taarpaat, oqquartamiikkap taanna niuffipput. Taava seqineq saqqaarsimasaani. Maa 40 missaani naluara kiatsiineq, tassa sanerpiaq kisianni taama kiatsiinngikkaluarpoq illoqarfittaa. Eqqarsalaaraluarpunga taama kiatsiisumik tassami. Ima allaanngimmat tassami timmisartuminngaanniit soorlu Danmarkimikkaangatta, taava Kangersuakkut ingerlaannaq imaattortarpugut. Taava kisianni Belgiami timmisartuminngaanniit niugatta silamut anillakaakkatta. Ima ingerlaannaq qanoq Kangersuarmut pinata. Taava silamut anillakkatta allaanngimmat saunamut iserluni. Kiassuaq aassaa. Taannartaa assut malunnaqutaagami imaannerluni. Nalaatsorluniluunniit aamma qimuttuitsoqatta Bruxellesiminngaanniit tassunga europæerfissatsinnut. Ima qimuttuitsut uku Danmarkimisut ittuunnginnamik, soorlu nillataalaartut. Kisianni igalaap ammarsinnaagaluarput qulaatungaaniittut. Kisianni kiattorujorujorujussuugami. Kiangaarmi iluaqutaanani. Ja, ja. Aammaaliaq ipiliivilluni qimuttuitsut. Issiavinnikuulluni. Nikueriarluni igalaap silamut. Ipilerpugut. Ipiliivilluta. Ima Belgiami aamma Bruxellesimi mittarfimmi tassunga tikikkatta aamma tupannalaartupilussuuvoq. Mittarfimmi sakkutuut aallaasilertut maskinpistolit, kaavut tuparrassuarluta. Ima susoqartoruna aamma ima oqarfigineqannginnatta mittarfimmi peqassasoq. Uanga tupattorujussuugama sunaaffa aamma ilakka tuparrassimasut. Kisianni tassa Belgiami imaattoq pisoqaqqammerama tassa una aasaq ingerlanerani. Tassani timmisartoqarfimmi imaattoq saassussisoqarmat ila. Taava tassa tassuunarpisi? Ja. Taava timmisartoqarfimmi. Malunnarpa? Naamik, imaattoq, malunnanngilaq kisianni sakkutuut. Upalungaarsimasorujussuupput sakkutuut marlukkaarlutik maskingeværillit. Alutornaqqaarlutik sanioqqummata tassa ajunngilaq. Taava ingerlangaatsiarluta tunumut qiviarlunga taakku sakkutuut sanioqquttut tunutsip malinnaalersimagami sukkatsillutik arlaannik susoqarpasillugit. Taava qaangerpaatigut. Sumunngartumik taavaakkua aqutsisatsinnik ingerlappoq tarrikkamik. Nuilaarlaat sakkutoorpassuit immaqa qassiit ila. Imaat uisakkajaarpasillutik. Kisianni qujanartumik annertunerusumik susoqanngitsoq sanioqqutipallappagut. Tassani tumaqqalaarpoq. Tuuma, taanna olympiadi, olympiadi. Yes. Ajorsagaatsiarpugut. Tuuma, taanna EUROPEADEmi qanoq sivisutigisumik taanna aaqqissuussaq ingerlasarpa? Taavalu qanoq annertutigipajaarpa? EUROPEADE nalinginnaasarput ullorpassuunngitsoq ingerlanneqartarpoq. Uani ukioq manna eqqarsaatigissagaanni, 24-ani aallartikkami. 20-ani. 20-ani aallartikkami qassiat tungaanut? 25-at tungaanut. Ja, ullut tallimat ingerlanneqarpoq. Kisianni tassa EUROPEADE una anguniarneqartarsimagunarpoq. Grupperpassuit nunat assigiinngitsuninngaanniit Europaminngaanniit illoqarfimmut tassunga pisoqarfissamut imaat ataatsimoornissaat. Taava illoqarfiit iluanni pikialaartitsillutik. Aamma tassa kultur uagutsitut pajaanni nalunngisarput. Tassa, taama ja, soorlu maani kulturarfinnertoqartarpoq. Kisianni workshoppeqanngilaq, maani soorlu aamma ingerlanneqartoq. Kisianni soorlu erinarsuartarpugut sumummaa. Tamaani illoqarfiup iluani arlaannik scenilersortarput, nipilersuuteqarniarput nipilersuuteqarsinnaallutik. Taava imaattumik plakateqartarpoq qaqugu kikkut appissanersut, susoqassanersoq. Assigiinngitsulleriiaarpasittarpugut. Uagut erinarsortut. Inuit alutorsartaqaat. Ullut tamaasa susoqartarpoq, ullut taakkunani. Taava ullut aappassaaniikkunni pingajussaanni imaat paradeerluta ingerlaaqatigiippugut. Uagut gruppini nummer 118-iugatta. Taava kisianni tamarmiulluta qassiunerpugut 100. 156-iugut 54. Tamatuma missaanni. Tassa Europa tamakkerlugu peqataasoqarpoq. Aap, aap. Tassa tulleriiaartorsuulluta imaat aqqusineq ingerlaaqatigiittorsuusarpugut. Normu 1 siullersaariaruni. Ja. Taava uagut normu 118-iulluta ingerlavugut. Erfalasulerluta imaluunniit. Ja. Aap. Katinngatilerluta. Katinngatilisarluta. Ja. Kisianni tassa paraderatta aamma nalaatsorluni aamma siallilaarami. Arnartagut kalaallisuuit imaat sialussiutinut akimut ersittunik atorput. Amerlanerit ilai paraplylertik uagut angutit malaannartillugu. Nuannisaqaagut. Tassa paasivara peqataanissamut assut pingaartinneqarsimasoq. Inuiattut atisat takutitaqattaarnissaat, tassa taamaaliorsimavusi. Qanoq qisuariaatigineqartarpa malugisassinnik? Alutorsaatigisaqaat. Imaattoq apersuutigalugu qanoq sanaavisimanersut, suunersut, tupigisarpaat imaattoq puisit amigiimmagit tassami. Puisit amiinik sanaajummata taavalu sapangaaqqat imaattoq apersortut oqaluttarlutik suliarujussuusarsimassapput. Alutorsartartupilussuupput. Oqaluttuuttarpagut ila. Suu. Ila kamisagut peerlugit, takutissorlugit. Taavalu ila uagut timmiaqarlutalu pisaratta. Sumiittussaalluta tamaat ilatta timmiatik qiortarpaat. Maanna ipiliivik uagut kalaallisooqaarat, kiagungaarat ilaa nipput. Nipputivillugu nippullugu peerniarsaralunga. Nutsuguk! Sapangaaqqat tagartittoorlugit. Illit aamma kikisooriaravit. Kikisooriaravit. Qujanartumik sapangaaqqanik nassarrakkat aaqqerikatappat suli taakaniittut. Ajo, kalaallisoorluni kiassuarsuussaanngilaq. Eqqartorparput arlaatigut immaqa tullissaani. Kalaallisuut arlaatigut immaqa eqqartorneqalaartariaqarput nunani kiattuni nassassagutsigit qanoq ililluta. Sialliliussaagatta. Massakkut uanga kamisakka sequmiiveqqapput. Atoqqissinnaanngilakka atugai annaanniaqqissaanngikkaanni. Akisunermilli ila. Arlaatigut uagut eqqartorparput naamik naalliunnarpallaaqaaq kalaallisoorluni. Ipiagunarpallaaqaaq. Taava soorunami paradereerluta. Masakkamimi imaattoq kalaallisuugut. Assa inertippi. Kallas. Amersunnialaannguaq. Kisianni inuit alutorsaqaat. Inuit ilaasa nalorpasinnginnamik kalaaliussagut ila. Suu. Paraderlutik ila. Taamaaliortut. Soorlu sumiunersugut nalunngippassillugu takutinniarlugu. Alutorsartupilussuupput. Ilagut. Paraderlutik tamarmik inuit arlallit soorlu. Paasigaangamik Kalaallit Nunaanninngaanneersugut. Skilteqaramik Kalaallit Nunaat. Asimi. Grønlandimi allassimasoq. Paasigaangamik ilaanni arpaasattuinnaallutik takkuteqartut ersarissallutik. Ja. Assut torragaluta. Inuppassuit ataatsikkoorsut ersarissaatileraangata. Sunaaffa taama akimanartigisoq. Aqqussua tamaat qungujularusaarusaarusaar. Aalatererusaarusaq. Sanneqisuinnarmik. Nuanniivippoq. Utoqqaat illuanni erinarsoriaratta. Isumaqatigeerpugut taxarniarluta kalaallisoortussaagattami ilaa kiagunnginniassagatta. Aammaluunniit taxartitsissut nalugamikku sumiinnersoq taanna utoqqaat illuat ornitassarput. Taava Expo eqqaanniuaatigut sunaaffa suli pisullugu 15, 20 minut missaa ilaa. 17 minutsit. Taanna programmi aqanma arpimma. Mobiilimiittaan malillugu. Ja. Kiagunnginniassagatta taxarpugut. Inortuilerluta tuaviorattaani mobiilia malillugu aqqutissarput. Apuukkat seqinnarissuakkiak. Kiak. Kalaallisut kuuttuinnaalluta suna tamarmi kuuppaluttut malugisinnaallugu. Ajo. Taxartussaariaratta aveqqarsarpunga kamisat imaat atukkakka mikilaarakkit. Imaat. Ernivinngilaat taxartussaagatta kamisat atuinnassavakka. Saniatigut skooqarnanga eqqarsaatinngilaarluunniit. Aalla, tassa Expominngaanniit pisuinnarluta aallartikkatta. Alunngala alik ajortiullutik aqqussiusinnaanaallugu kamillaanga illoqarfiit kamisaata atornagit. Illoqarfik aamma kusanarnermik ilaa. Ja. Aqqusinermik imaattoqarput. Støvsugertoqarput, støvsugerujorujussuaq, rujorerujussuaq aqqutaani ingerlarusaarlutik cigarettikkut sukujuit. Ja. Igalaamineqanngilaq, ja, soqanngilaq ilaa. Eqqiluitsupilussuugami illoqarfik assut nuannerluni. Ernumanarnani igalaaminertut tummartuugaqassalluni. Ullut ilaarsuaq kamillaanngillat illoqarfiit ingerlavugut. Kiak, ajo. Ilagut taakkua imaattoq. Timmiaminik killuinik usornarsillutik. Uagut qiortaangajaavikkaluarluta naamik. Takkuma anigorparput. Suu. Kisianni ajo. Qassiullusi angalavisi? Taavalu qanoq piareersaqqaarpisi angalannginnissinni? Angalannginnitsinni erinarsugassagut suut atussanerlutigit, piareersareernikuuagut, sioqqutingaatsiarlugu. Taava arlaqarput erinarsugassagut. Taavalu apeqqutaalluni kikkut 13-iusussaanikuugaluaratta. Taava 11-iinnaalluta angalaqataagut, marluk pisinnaajunnaarnikuugamik peqquteqavillutik. Taava tassa tassami upernaaq tamapajaavat sungiusaqatigiinnikuulluta. Piareekannerpasilluta aallarpugut. Kisianni tassa ima soorlu oqarnittut sidste øjeblikkipajaaq. Imaattoq aningaasanik pissarseriataarpugut taava aallapiloorluta. Soorlu taamatuusaq. Kisianni nuanneqaaq, peqqissimananngilaq. Ineqarnersi qanoq ippa? Imaattoq apuuteqqaarata soorunami ilannguagut soorlu pakatserpasipput. Atuarfimmi nutaanngitsupilussuarmik inissitaagatta. Qanoq. Tredje salimiillutalu. Suu. Elevatoreqaranilu. Nunatsinni siuarsimanerulaannguatsiarpugut tassuuna. Kisianni tassa inissatsinnik apuukkatta aqqaluliinnaagattami arnat angutillu. Angutit sisamat. Ila. Sinnaat arnat. Taava ilisimatinneqarpugut tamatta ataatsimoorluta uani ineqassasugut. Ilagut paatsiveerput tassa naamik angutit ineqatigisariaqanngilagut. Angutit arnallu immikkoortarput. Uagut iluutaluartoq. Tanngaarfiinnarusuttoq. Ja. Juuninngua kalerritsippugut. Taava avissaassagunngooq kananiippoq aamma una sinittarfik taanna imaluunniit klasseq iserfigisarput qullerpaameriarami kiattorujussuugami. Assut imaattoq takornarnerpallaarnanilu tukalluni siniffillu pullattakka iliorarneqarsimallutik. Qasusorujorujussuullutalu. Taava kisianni kalerrinneqaratta pitsaannginnerulaartumigooq kanani inissaqartoqarpoq. Avissaarsinnaavugunngooq. Taava arnartaappalerput. Naak uagut maaniissugut. Taava angutigut kanani nuuttussanngoratta. Isilaallaat, iluarnerujorujorujussuarput. Taanna iluarnerunerpoq kisianni illataarnerulluni. Kisianni inissilluaqaagut tamatta. Nuann? Suu. Atuarfimmi suullimmi allatut ila eqaarsaartarfiit, soorlu aamma maani eqaarsaartarfiit allamiittarput, eqaarsaartarfiit uffarfiit. Taava uffarfissarput kanunga anillangaatsiaqqaarluta inigisatsinni aamma 200 meter. Ungasilaarluni ila. Uffariartarfik. Nutaanngitsukalli imaattorniaraangatsigu qanormaa. Kissarnillertorlu nutaanngitsorujorujuusoq immaqa takunikuusimanavianngilaq taamaat. Uju. Uffarfik qassiuppat. Immaqa 15, 16 missaani ila sanileriiaarlutik. Taava uajoorsuarmi tassa uani uffar. Ataasiinnaq kuussinnaanngilaq. Kisianni tassa inuk ataasiinnaq uffassaguniluunniit. Tassa kisianni tamaavisa angutit viisianik allaat ikillutik. Taava imaattoq kissartut nillerpallaarpat sapungaartinniarsarerussaaq. Kissarpallaarput. Oqimaatsupilussuulluni. Ullisiullertatiikkatta. Uffarfik, uffarfik. Naaqu aatsaat. Nunarut taamaasinaani aatsaat ammassaaq naaqqigami qilanaarnannguaq uffarikaavugut piffissanngormat. Imi ikittaata ammarpaluppaat ingerlaannaq kuuttorsuanngorput tamarmi. Sunaaffa ataatsimut kissartuliuteqartoq. Sunaaffalu tassa imaattoq varmtvandsbeholderiat kissartuliut imaattoq ajortumik inissinneqarsimasoq. Kissartoqanngivikkami. Nillertorujussuaq. Mannalu kiak. Apaatsi iluarinnarlu. Uffartarput ullisiilliit marluk immaqa. Nillertorujussuaq. Ai, ja. Ima ataasiarluta uffarput. Ima Taamaaliortarluta nillingaarmat. Iki, iki. Taamaallunga uffaraartarpunga. Kisiimma. Nui nillertorujussuaq eqqarsarnaavoq ajortoqarpoq. Kisimeriarama ruujuamik malippakka tamakkulerisuugamami. Malillugu sukkissartiliuteqarnersoq. Teknikrummianut iserama. Maamaas pooralaarujorujussuaq qassit literersuunerpoq. Immaqa 500 liter. Aa, issa. Anginerulaanngikkuni. Misissoraakku atortuut tamarmik ajunngitsumik ingerlasut. Taavalu fremløbsritualit ajunngitsumik tamarmik kissartut. Kisianni nillertuinnarukkuulluni. Taavalu qamittaata immaqa ikumalluni. Taava eqqarsarpunga, aa, qamittuugukku assiginerpaat taama nillertigisoq. Imaassinnaavoq taanna ajoqutaasoq. Qameriarakku. Aqaguani ila aperivakka qanoq uffarfik qanoq ippa, aa, kissatsissimavoq, uunartorujorujussuuvoq. Kalaallit aasiit en, to, tre-lersimallakkammiuk.